kuv yuav los tham txog rau ntawm zaj dab neeg los yog ib zaj sab sij huam tuaj rau saum huab saum cua rau sawv daws tau mloog. Tshwj xeeb yav caw sawv daws los mloog txog rau cov ntawm kwv tij txiv tub los yog tsis txawj xav tsis txawj sib hlub uas lub neej tu siab kawg nkaus. Thiab muab tham los mus no tsis cem tsis hais leej twg, tsuas yog hais ib lo lus tuaj rau saum huab saum cua tau sawv daws tau mloog los mus ua kev lom zem los lub nyiaj lub xyoos lub sij hawm, thiab los txog rau cov twg twg muaj kwv tij txiv tub zoo li no los ho los nrog mloog xwb. Muaj lus ua tsaug ntau, yuav caw sawv daws los mus mloog piav txuas ntxiv rau saum toj. Tos niaj hnub muab piav muab hais uas yuav muab tsham tuaj, tsis hais los kuj cuag nkaus txoj kev txoj cai nws tsis yog, yog muab hais no los cuag nkaus li yus niam ib tug neeg uas niam kaug kaug ke, ho yog muab hais hais mas nws zoo li no na, cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Tam sim niaj hnub muab hais muab tshoov thiab muab coj los nrog, ua cas ib sim neej Hmoob nyob rau ntiaj teb no ua lub neej lub ntuj lub teb dai av los muab faib txoj pa txoj sia tes taw rau peb tsis sib luag. Tsuas yog muab txoj sia los mus faib, los cawm los mus kho rau tib neeg lub plawv lub siab lub ntsws, thiab txoj pa los rau sawv daws ciaj hais tias yog ua neeg xwb. Nyob rau ntawm tes taw los yog lub cev meej mom ntaj ntsug ib tug neeg, muaj tus loj, muaj tus me, muaj tus zoo tes, muaj tus zoo taw, muaj tus zoo ntsej muag, muaj tus tsis zoo ntsej muag, muaj tus zoo nkauj, muaj tus qis, muaj tus zoo nkauj, muaj tus loj tus siab, muaj tus dab tuag. Thiaj sis muab piav ua luaj los rau nej. Yuav tsum kom yog sawv daws nyob rau ntiaj teb, tsis hais tib neeg twg, yog peb haiv Hmoob lawm, peb yuav tsum tsis hais yog tus qhua los yog cov hauv tsev, peb yuav tsum sib qawm sib hlub sib pab. Kuv pom los mus txog tu siab kawg nkaus, twb yog yus txiv yus tub hais tias yog ib phaj niam ib phaj txiv, ces luag yeej tsis pom luag txoj kev txhaum thiab luag tsis pom luag qhov kev phem. Txoj kev zoo mas yog luag tus ev tus zoo tus uv tag nrho lawm. Txoj kev phem ces muab pov rau luag lwm leej lwm tus thiab muab pov rau luag ris xwb. Yus yeej tsis ris yus txoj me kev lim hiam, yus tsis ris yus txoj me kev txhaum. Kwv tij Hmoob peb thiaj li nyob tsis sib rau tsis sib raws, tus nyob kaum roob tus nyob kaum hav, uas tua tsheej tug nyuj noj los tej tsis muaj neeg tuaj tseev, twb tsis hais muaj neeg noj. Ua ib thaj neeb los tej tsis muaj neeg saib, ces yog vim peb txoj kev uas Hmoob nyob toj siab txawj sib tshom tsis sib hlub zoo li no kwv tij Hmoob. Ces nim no muab teev rau hais tias koj yog tus txawj tus ntse, koj yog tus heev, tus tsim plaub tsim ntug, tab sis koj ua tus zoo, ua tus neeg tsim txiaj. Tiam sis koj tsis paub tau hais tias hnub qab tom ntej koj tej me nyuam xyov txawm yuav ntse li koj los tsis ntse, yuav raws tau koj tus me hneev taw los raws tsis tau. Es koj twb tsis paub nim no koj khav theeb tim puam los mus muab luag tsuj muab luag yuam, luag tsis txhaum kuj yuam tseev kom txhaum, luag tsis yuam kuj yuam tseev kom yuam. Sawv muaj ntuj sawv daws ntoo teb sawv daws tsuj, mas sawv daws yuav tig rov los ua zoo sib xav ua zoo sib coj. Los mus txog ntawm kwv tij txiv tub mas yog hais li ntawd na. Mas kwv tij los zoo li ntawd, pom thaum tej lub sij hawm uas kuj nyem xwb, phom sij xwb. Thaum hais tias ib tug mob mob los yog tias muaj ib qho plaub ib qho ntug, thaum ntawd yog vam khom sawv daws coob tus los mus saib laj, ib tug ib nplaig, ib tug ib los, ib tug ib lub tswv yim. Qhov txhaum los peb yuav daws kom tag, qhov yuam los peb yuav hais kom tag. Tiam sis tej ntawd ces yog tsuas yog thaum miv tseem yuag yuag xwb. Ces miv rog los ces miv nyooj no mlaug xwb na, tu siab kawg nkaus. Cov neeg coj lub siab lub ntsws zoo li no, nws lam khav kab theeb tim puam nyob rau ntawm nws tus kheej, tiam sis nws twb tsis paub tau nyob rau ntawm hais tias nws tej me tub me nyuam puas ntse thiab, los yog nws tej me tub me nyuam puas ntse puas txawj lim hiam li nws tus kheej, puas ntse li nws tus kheej. Nws tej me nyuam nws tej roj tej ntshav puas yuav raws tau nws tus hneev taw los raws tsis tau. Es txhob rawm muab khav khav, txhob rawm muab loj loj, txhob rawm muab luag tsuj tsuj na mas. Koj tsuj luag lawm ces tom qab luag yuav tsuj koj li los twb tsis paub, los yog luag tsis tsuj kuj tsis paub. Tab sis koj ib tug neeg koj muab luag saib dhau, koj muab luag saib tsis muaj nqis. Nyaj koj muaj nqis kuj tsuas hais tias 45 xyoo rov qab, 50 rau xyoo rau yav saud koj kuj yuav tsis muaj nuj nqis lawm. Ho koj yuav muaj tub muaj ki los koj tej tub tej ki, koj tej me tub me nyuam sawv tsis tau koj lub cev, tsuj tsis tau koj tus hneev taw es txhob muab khav loj loj na mog tej kwv tij. Es thiaj li sib niaj hnub muab tham muab piav los mus txog li no rau sawv daws mloog rau saum huab saum cua. Hais me xwb sawv daws yeej paub ntau, hais ntau los yeej tsuas yog ib ob los xwb. Ua leej twg muaj kwv tij txiv tub ib phaj pum, ib niam ib txiv los ib kwv ib tij yug, tsis txawj sib hlub, tsis txawj sib hais, tsis sib coj, tsis sib mloog, es sis mus muab tus nraud mus ua tus ib yam li muab tus kwv tij qhua peb kuv xeem nraud, sab nraud los rub rau hauv tus hauv tsev, muab tus hauv tsev thawb tuaj nraud. Yog ib tug qhua nraum tej ces tua ib tug qaib noj xwb los nim hu tau tau tuaj. Nim muab dej muab cawv coj los noj, muab dej muab cawv coj los haus. Ua tsheej hnub tsheej hmo twb haus cawv noj nqaij tsis ntsiag. Tab sis pom rau thaum nws muaj ib pluas qab thiab muaj ib tug qaib tuaj hu lawv sawv daws noj nrog ib pib cawv, los txog thaum nws yuav tuag, nws laus zuj zus, nws pom quav lo zis thaum ntawd, luag tej yeej tsis pom tsis saib, luag tseem yuav muab thawb los mus rau nws cov kwv tij txiv tub uas thaum nws tsis hlub. Txawm nws yuav hlub hlub luag tus nraud es pub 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 luag tus nraud noj, es nyiam hlub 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 luag tus nraud tuag kuj no los thaum ntawd luag yeej tsis muaj ib tug cev. Luag tseem kom tias yog tub kwv tub tij na, tej kwv tij txiv tub ib phaj niam ib phaj txiv yug xwb. Qhov qaub ces yuav muab zej zog yuav thawb yus rau, yuav thawb peev cuab nqis tes. Qhov cov nws hlub hlub nyob rau tom saum yaj ceeb no no ces noj tag yeej tsis muaj pauj, noj yeej tsis muaj txiag muaj ntsis, tsuas noj thaum muaj dag muaj zog thiab noj thaum muaj nqaij muaj cawv. Thaum ntawd tub qaug neeg kawg nkaus rau qhov hais tias twb yog kwv tij txiv tub zoo phem los thaum ua neej nyob thaum tuag sawv daws yuav tau siv zog, ces yuav muab qhov qaub thawb rau yus, yuav muab qhov nra pov rau yus, ces tsis muaj neeg cev tes. Luag niam caum, luag yuav caum yus, luag yuav cem yus ua tsis ua tsaug. Kwv tij Hmoob xav los cas tub qaug yus ua luaj, cov neeg coj zoo li ntawd. Phib os, cas tub qaug neeg kawg nkaus, kuv mus nto phiv nyob rau ntiaj teb no cov neeg lim hiam, cov neeg coj tus cai zoo li rau yus mas npau kuv tas kawg nkaus na. Tab sis kuv tsis cem tsis hais leej twg, tsuas muab piav tuaj rau saum huab saum cua sawv daws tau hnov, los txog rau txoj kev kwv tij tsis txawj sib hlub los sawv daws mloog ua ke xwb, muaj lus ua tsaug ntau.